Погнал ши кариомене, жинай, просидел движуха. Гавау гранатсвейджа парейгас автоматичкой, нес будил такс из сумкесню вена, жинай. Блядь, и кишел нугара гидаус, короче. Проё 3 мяты по кариоменес, и кишел вира отвечаю нугара гидаус, та просмя. И кишел та менте пас маня дешня, тен тейп стрейкоя. На сам венос пусес тен дрей. Йо, если тейп каба, жинай, та просмя пинс. Ну, вот че вот ишка бы, жинай, пер вена пяти вот эйва. То есть, вы издок, варей варей жинай мешку, хвадас, ну, тарев аистиписинет, жинай, кашка скальбея, вадас. Артиллерия! Чарешу, кад кашка спарскрендай iš viršaus. Prieš šitą mūsų, tu tiesiog krenti ant žemės. Tu krenti su to granatsvaidžiu, ta geležinė rankinėlė tau į kopčiuką. Bah. Kažkaip kitaip į ten nusimės, bļet, ar jis... Ne, ne, seniai, ten nieko, artilerija... Jo, turi iškart krist ant žemės. Jo, čia seniai ore kontaktas, va kažkas paleido, girdi kaip įskrenda kažkokias bombas, žinai. Tu gali bandyti jį nusimest, visą kitą pamatys vadas, duos pizdai, kentės skvadas. Nesurifmavau, ne, pamatys vadas, duos pizdai, kentės skvadas.